W latach 1994-1998 w Brazylii, najpierw w miejscowości Manaus, a następnie w Itapirandze, święty Józef ukazywał się wraz z Maryją i dzieciątkiem 22-letniemu studentowi Edsonowi Glauberowi. Objawienia patrona Kościoła Świętego zostały poprzedzone spotkaniami z Maryją, która wraz ze swoim synem wzywała do szczególnego nabożeństwa do przeczystego serca świętego Józefa. W 2010 roku biskup miejsca uznał nadprzyrodzony charakter objawień. Ukazując się po raz pierwszy, święty Józef powiedział: „Mój drogi synu, nasz Pan Bóg przysłał mnie, abym powiedział Ci o łaskach, jakie ześlę na świat przez poszczególne nabożeństwo do mojego przeczystego serca. Przez to nabożeństwo wielu zostanie uratowanych z rąk diabła. Bóg, nasz Pan, pozwolił mi odkryć przed Tobą obietnicę mojego serca. Tak jak ja jestem sprawiedliwy przed obliczem Pana, tak wszyscy, którzy będą mieli cześć do mojego serca, będą również czyści, prawi i święci przed Jego obliczem. Wypełnię Was tymi łaskami i cnotami, sprawiając, że każdego dnia będziecie wzrastać w świętości”. Matka Niebieska objaśniała istotę tego nabożeństwa. Jest to nabożeństwo pięciu pierwszych śród miesiąca na cześć przeczystego serca mojego, świętego oblubieńca. I każdy, kto w tym dniu przystąpi do spowiedzi i komunii świętej, otrzyma niezliczoną ilość łask, a także wielkie łaski przeczystego serca świętego Józefa. Tak jak powiedziałam, jest to nabożeństwo na czasy ostateczne, dla Waszego umocnienia i dla umocnienia świętej Matki Kościoła. Obiecała także: ci, którzy odprawią to nabożeństwo z wiarą, miłością i pełnym zaangażowaniem, nigdy nie zaznają ognia piekielnego. Mój przeczysty oblubieniec będzie szczególnie czuwał nad tymi dziećmi, aby nie uległy pokusie i pozostały zawsze wierne mojemu boskiemu synowi. Jak praktykować nabożeństwo pierwszych śród miesiąca? Zgodnie z przesłaniem orędzia z nieba, w pięć kolejnych pierwszych śród miesiąca należy przystąpić do sakramentu pokuty i pojednania. Należy także wziąć udział w Eucharystii i przyjąć ciało Chrystusa. Aktem dopełniającym nabożeństwo jest powierzenie się przeczystemu sercu świętego Józefa. Można to uczynić własnymi słowami lub słowami poniższych modlitw. Druga środa. Posłuszeństwo świętego Józefa. Święty Józef uczestniczył w dziele zbawienia ludzkości przez swoje doskonałe posłuszeństwo woli Boga. Jest dla nas świadkiem i wzorem poddania się Bogu. Posłuszeństwo było dla opiekuna Syna Bożego światłem także wtedy, gdy przechodził on przez mrok doświadczeń. Zaowocowało doskonałym wypełnieniem zadania powierzonego mu przez Ojca. Józef pozostał posłuszny głosowi anioła, który oznajmił mu wolę Pana. W swoim domu, a także pracując w warsztacie cieśli, przebywał tak blisko Jezusa. Nieustannie słuchał Boga. Syn Boży był posłuszny Józefowi jak ojcu, a Józef w obecności Jezusa uczył się posłuszeństwa Ojcu Niebieskiemu. Słowo Boga kształtowało Józefa, wychowując go do misji wobec Jezusa, a następnie wobec nas, misji tak czułej, serdecznej, ojcowskiej, a zarazem bardzo pokornej, ukrytej. Ojciec Niebieski wyznaczył Józefowi posłannictwo, abyśmy pod jego opieką stawali się posłuszni Duchowi Świętemu, przyjmując Boży plan zbawienia i pełniąc dobre czyny
które On dla nas przygotował. Modlitwa. Święty Józefie, posłuszeństwo Bogu prowadziło Cię do pełnego zjednoczenia z boskim sercem Jezusa i sercem niepokalanej dziewicy. Owocowało w Tobie głębokim pokojem i harmonią. Przyjmij nas, synów buntu, do Twojego przeczystego serca. Wierzymy, że w nim staniemy się posłuszni Słowu Ojca Jezusowi Chrystusowi i Jego Ewangelii. Odnajdziemy radość ludzi wolnych, bo całkowicie uległych Bogu i Jego woli. Odkryjemy prawdziwy obraz Boga. Przestaniemy żyć w lęku przed Nim. Wypraszaj nam umiłowanie Słowa Bożego, abyśmy przez nie co dnia pozwalali się kształtować Duchowi Świętemu. Pomagaj nam otwierać serce na głos Pana, nieustannie przemawiającego do nas w Kościele. Módl się za nami, abyśmy do końca porzucili starego człowieka skłonnego iść za głosem swego zbuntowanego serca. Przy Tobie chcemy stawać się owcami, które pozwalają się prowadzić na zielone pastwiska. Ty ukazujesz nam prawdę, że pełnia człowieczeństwa i wielkość są owocem pokory i synowskiego posłuszeństwa woli Pana. Bądź nam przewodnikiem w drodze do nieba. Ucz nas stawać się pokornymi sługami Boga. Pomagaj nam odczytywać i wypełniać Boże zamiary w naszym życiu. Prowadź nas do Maryi, a przez nią do Jezusa, abyśmy w Nim odnajdywali najbliższego przyjaciela i Pana, któremu poddany każdy jest nasz krok. Wierzymy, że pod Twoją opieką odzyskamy piękno, jakim zostaliśmy obdarowani w sakramencie Chrztu Świętego, bo z radością podejmiemy drogę, którą przygotował dla nas Ojciec. Litania do przeczystego serca świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze, z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, przejęte troską o los Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zjednoczone z Najświętszym Sercem Jezusa i niepokalanym sercem Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, mieszkaniec cnót, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, wzorze czystości i posłuszeństwa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, gorejące miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, sługi wiernego i mądrego, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne troski dla błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ostojo prawdy, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, filarze Kościoła, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, słodyczy miłości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach,
módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, nadziejo wątpiących, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najgłębsze w uniżeniu, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najwyższe w bogobojności, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Panie. Pan wybrał przed wiekami serce Józefa na siedmiu wszelkich cnót. Zachował go czystym jak kwiat lilii. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Przeczyste serce Józefa, świętego, świętego oblubieńca Matki Jezusowej i ziemskiej, opiekuna naszego Zbawcy, wyjednaj nam u Syna swego Bożego łaskę, aby i nasze serca stawały się podobne Tobie w milczeniu, łagodności, pokorze i miłości do Boga i ludzi. O serce świętego Józefa, czuwaj nad nami i wspieraj nas po wszystkie dni naszego życia. Amen.